Tini belai kheno chini kaisa historic, abo belai kheno khatungjaknai kok, tamoni khe Tripura ni itihas o more than 70 years, Tripura ni itihas o obono puila swkang anchalik party kaisa 13 ta seats nawi oroni kaisa swmai tanglaimani khlailaimaka. Aboni bagwi chwng belai kheno khusi. Chini bubagrano belai kheno hambai ma rwo, tamoni hwnkhe bini naikolmani bisingtwi no abo sombhob wngwi mano. Chwng oath taking rok khlailaikha tei nijini sakni kok bai swmai tanglaimani tini chwng nukha, abo teibo chini khatungmani, chwng bipoksa aswk hai phano, tamani nijini man morjada no twi nijini title ni kok jani matri bhasha hai hwnmani, mother tongue hai jeta hwnmani abono twi no tini oath taking khlailaimaka, abo belai khe gorbo wngnani kok. Bwskango Tipra Motha bwswk jora tei kha phan thonwi agugwi thangmano hwnwi tinini o house o tongwi nwng khaka? Aw, abono sara Tripura rajyo simi ya, sara Bharatborsho ni kaisa rajnoitik itihas anchalik party ni bisingo chwng nai naimani, 2 years and something months ni bisingo jodi chwng 13 ta seats tubumakha khai, abo chini kaisa belai kheno siri kaisa kasamani, abo belai kheno challenging kaisa abo udaharon hai tei chini abo kaisa tamani bataimungo belai kheno chini omo kaisa, tamani sanai chwng manwi mano, mano Tiprasa rok bo manwi mano, thansa khe se it is possible. Chini abo manwi mano, abono chwng phunugwi rwkha tei bwskangni samungni bagwi chwng jotono kha baksa khlai teisa thansani mare jemon ADC o chwng nukha. ADC bo chwng omo hai kheno thansa tongma baino chwng mankha, ta oro bo haino 13 ta seats manani abo kisisani kok ya, kaisa sara Bharatborsho simi ya, sara prithibini kaisa tamani national party kotor kok bai se kaisa chikon tete kaisa Tripura hani anchalik party. Chwng minority microscopic wngjak hai phano chwng je batai je 13 ta seats bai khe chwng tini namamani abo chini kaisa swrwngjaknai tei uansukjaknai tongo tei chini kha bachamung abo sal tini. Greater Tipraland demand no borok je 13 jona MLA bwswk jora tei bwskango agugwi thangmano abono tei a demand no tei baini bwkhak tei kha kama asama bwswk tong? Aw, abo Greater Tipraland chini abo agirokni interview bo ang sanani chesta khlaikha, abo hwnkhe chini duita movement, kaisa kheno political movement, kaisa kheno chini survival tei existence ni omo lorai. Abo duita movement no, abo movement, tamo hwnai Greater Tipraland, aboni tiksa swkang chini bubagra bo sakha je chwng chini movement abo jari tongnai, chwng abo India government bai chini